Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ халӑхра. Ҫак каларӑша ял хуҫалӑх предприятийӗсенче тӑрӑшакансем пуринчен аван ӑнланаҫҫӗ. Паян ял ӗҫченӗн ларса тӑма та вӑхӑт ҫук. Республикӑри хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акассипе тимлеҫҫӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи «Комбайн» пӗрлешӳ яланах лайӑх тупӑш туса илме ӑнтӑлать. Ҫавӑнпа та ҫурхи Тапхӑрӑн кашни хӗвеллӗ кунӗпе усӑ курса ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлама тӑрӑшать. Эпир те хуҫалӑхпа ҫывӑхрах паллашас терӗмӗр. Елчӗк тӑрӑхӗнчи «Комбайн» пӗрлешӳ хире ытти предприятисенчен чи малтан тухнӑ. Ир пуҫласа каҫчен техника сасси хирте илтӗнет. Акмалли, турттармалли техника пӗтӗмпех юсавлӑ та паха. Кунта кашни кунпа тухӑҫлӑ усӑ курса хальхи вӑхӑтра урпа акаҫҫӗ, кӑшт каярах вара ытти пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна акма пуҫлӗҫ. Ытти культурӑсене пӑхса хӑварсассӑн эпир технический культура теҫҫӗ, рапс акасшӑн. Планланӑ эпир 272 гектар, ҫавӑн пекех выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ май ӗнтӗ хуҫалӑхра 118 гектар ҫинче куккурус акса хӑварма планлатнӑ. Техника ҫителӗклӗ. Пирӗн техосмотр техникӑсене веҫех витӗр кӑларнӑ, патшалӑх служби енчен тӗрӗсленӗ. Пӳлмесенче пӗрчӗллӗ йышши культурӑсене ятарлӑ йӗркене пӑхӑнса кашнинех уйрӑммӑн упраҫҫӗ. Ку хуҫалӑхӑн тӗш тыррине республикӑри хуҫалӑхсем ҫеҫ мар, ытти регионти предприятисем те пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Тутар, Киров тата ытти тӑрӑхран та туянаҫҫӗ. Усӑллӑ им-ҫамсене хуҫалӑхра вӑхӑтра туяннӑ май паянхи кун вӑрлӑхсене пулӑхлатас, ятарлӑ усӑллӑ минералсемпе пуянлатассипе те йывӑрлӑхсем ҫук. Ҫак пӳлмере урпа вӑрлӑхӗ упранать. Ҫак енче пирӗн урпана хальлӗхе ятарлӑ имҫамсемпе пуянлатман. Вӑл пирӗн сарӑ тӗслӗ. Ятарлӑ агрегатпа имҫамланӑ хыҫҫӑн вара пирӗн урпа вӑррисем хӗрлӗ тӗслӗ пулаҫҫӗ. Вӗсене ятарлӑ ядохимикатсемпе пуянлатнӑ хыҫҫӑн вӗсем тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланма пултараҫҫӗ. Пӑрҫа, ыраш, урпа, тулӑ. Ҫак культурӑсене кунта ытларах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Владимир, элита, суперэлита вӑрлӑхсем хӑйсен пахалӑхӗпе, чир-чӗртен сыхланассипе, ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсенчен аван упранассипе тата тухӑҫне лайӑх парассипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ хуҫалӑхра. Урпана эпир протравлить тӑватпӑр ламодур препаратпа. Вӑл и ҫавӑн пекех тӗрлӗ витаминсем хушатпӑр, стимулятор роста теҫҫӗ ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ вӑрлӑха аксан тӗрлӗ чир-чӗртен, хурт-кӑпшанкӑсенчен сыхлама пулӑшать. Ҫанталӑк пока пулӑшса пырать темелле ӗнтӗ, ӑнса ӗҫлеме пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та ӗҫлесе пыратпӑр, пока лайӑх. Тупӑш туса илесси паха вӑрлӑхран ҫеҫ мар, ҫӗре еплерех хатӗрленинчен те килет. Елчӗк тӑрӑхӗнче хура ҫӗр яланах тухӑҫлӑхӗпе савӑнтарнине палӑртаҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Тепӗр вӑрттӑнлӑх та пур, ӗҫе чунтан юратса тата яваплӑ та вӑхӑтра пурнӑҫласан тухӑҫ пулатех. Паянхи кун халь пирӗн кунта хирте ҫичӗ техника ӗҫлет, икӗ агрегат акаҫҫӗ пирӗн. Ҫынсем лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа кӑмӑллӑ ӗҫлеҫ. Ӗҫ кун пек кал-кал пырать. Апат Кунне иккӗ апат ҫитеретпӗр тоже вот киле кайса ҫӳреместӗр. Хӗвел тухнӑ-тухманах ҫӗр ӗҫченӗсем хире васкаҫҫӗ. Чылайӑшӗ кунта вуншар ҫул вӑй хураҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫӗр ӗҫӗпе аппаланма мӗн ачаранах хӑнӑхтарнӑ. Ҫавӑнпа ҫӗре хисеплетпӗр те, палӑртаҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Хамӑра хамӑр сума сусан ҫӗр ӗҫӗнчен лайӑххи ҫук. Пурте ҫӗрпе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗм япала ҫӗр ҫинче пулса ӳсет. Ирхине ҫиччӗре ана ҫинче пулма тӑрӑшатпӑр. Ирхине. Акма тытӑнатпӑр уже. Каҫпа ҫитсе саккӑрччен акма тӑрӑшатпӑр. Мӗнле ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнтан килет. Техника мӗнле тӑвать, ӗҫлет. Икке те, виҫҫе те утласси пулать. Мӗнле вӑрлӑхпа килӗннӗ. Кумек ӗнтӗ ирхине ҫиттере. Акмалли хатӗре кун каҫа тонни-тоннипе вӑрлӑх яраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех усӑллӑ минералсем хушаҫҫӗ. Пӗтӗмпе хуҫалӑхра 2000 те 705 гектар ҫӗрпе усӑ кураҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле Елчӗк тӑрӑхӗнчи аграрисем 38 пин те 966 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ял хуҫалӑх культурисене акса хӑварасшӑн.